Halo, selamat siang guys. Kali ini gue kedatangan sebuah paket. Ini adalah Redmi 2. Oke, langsung saja kita buka. Kita percepat aja. Ini dia dusnya. Kelihatan seperti baru karena memang ini juga baru. Oke, langsung aja kita buka plastiknya. Uh, Baunya kayak beli di counter. Ini garansi distributor ya guys, dari The One. Kurang tahu juga kualitas dari garansi ini. Baru kali ini pakai The One. Biasanya gue pakai platinum. Cara main dia handphonenya warna putih, wow, putih mutiara. Oke, masih mengkilap, masih ada tulisan Cina-nya. Oke, kita singkirin dulu handphonenya, kita lihat. Dia gangguin. Ini kartu garansi, kemudian dalamnya ada buku panduan ini. Nah, ini terus dalamnya lagi ada kabel charger yang micro USB, dan ini kepala chargernya. Oke, udah kosong, nggak ada apa-apa lagi. Dari dulu memang Xiaomi nggak dibawain headset. Harganya ini sekitar 700 ribuan. Nanti pasnya coba kalian cek aja. Oke, kita buka buat mastiin di baterainya masih ada plastiknya apa enggak. Udah nggak ada. Oke, langsung aja kita matikan. Oh iya, ini kan Redmi 2 ini udah dual SIM. Udah bisa dikasih micro SD juga. Oke, kita nyalain, keluar logo Xiaomi. Kita keletak dulu ya guys. Susah, mana ini? Ini dia. Wow, mengkilap. Harga 700 ribuan dapat handphone Android Xiaomi. Seperti apa? Oke, kita setting-setting dulu. Kita percepat aja ya. Kelamaan ini nanti. Oke, udah masuk home screen. Kita masuk setting buat cari versi Androidnya. Gimana ya? Bentar. Bukan yang ini. Bukan juga. Ini versi kernel. Bukan juga. Mana ya? Versi Android. Oh ya, ini nih. Oh, versi Androidnya KitKat. Oke, kita cek lagi yang lainnya. Langsung aja kita tes kamera. Ini yang paling penting buat gue. Normal kameranya atau fokus jalan. Kamera depan oke juga. Autofocus juga oke. Oke, sepertinya udah ya guys. Selamat siang.